Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay wita alawas ana pauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di analiday ka, anak. Mano apagadalan tinapanak, ngamawan bakanti apangisuruan, nanang. Anya ngay nga rod, anak ko. Adan to siguro, Kinid daw ko kanya Auntie Rosa, nga ibaga na iji anak na atulungan nak nga agabrod. Awan latamot, nanang. Dumteng tulat ti swerte, anak ko. Barang no ada masarakan ni Gayom Ellen nga employer ko iji Hong Kong. Sapay kumaang nga rod. Nagrigat ti agbirok iti trabaho dito'y, nanang. Oh, Ellen, nakaawag ka mat. Kumusta? Adan employer mo, gayam. Tulungan na kakano kadagiti papeles mo. Tapno makaumay ka adagos dito'y Hong Kong. Ay, agyaman ak unay gayam. Makaumayak matlaangan dita. Awan ngamin bakante apagisuruan dito'y. Isungarod nga imayak mo't dito'y, tanarigat ti agbirok iti trabaho dita. Maestra ak nga agpaiso dita. Ngam awan mo't pangisuruak. Kanayon tantong agkita, no makaumayak mat dita. Lakit di agayam. Saan taunay ang mailiw dita? Wen gayam. Sika ka di daytan, Ellen. Simbang kan manipod abroad. Wala na, siyak day to eh. Saan ko nga imbagbaga ti isa sangput ko tapno sorpresa. Amo ka din ni Cynthia nga anak ko simbang ka. Saan pa'y nana? Iso ama panak iji balayo ta sorpresa. Mas daaw lakit di ti anak ko no makita na ka balasang. Sigsigaan na ka. Nakasagana gaya man ti passport ng visa na. Wala na. O sige nga rod, tama panak iji balayo. Gayam ti employer ko ti employer na iji Hong Kong, nana. Nagbet ti panangipagnayo iti papeles yo at direct hiring ti napasamak. Wala na. Idi nagpasapol iti domestic helper ti gayam ti employer ko. Ni Cynthia Adagos ti inrekomenda. Imbaglakit din ata ti anak ko ti inrekomendam. Wala na. Pilipino matlaang apada tayo ti amo na. Ngum inchik laang ti inana. Di mo pa yung bagbaga sumangpot ka, gayam. Kayat ka ngamin asorpresaan gayam. Manipod pa idi, nalaing ka amang sorpresa. May mayat ko mano imbagam asumangpot ka, tapno nagsagana ak kumamot Anya kumangay ti saganam gayam. Ayun gayam, basit lang tinted a bakasyon ko. Ay, kita man gayam ti plane ticket mo. Barang agpada nga aldaw kan eroplano ti pagluganan ta tumayab. Mabit lang nga ron, tayo nakalaan. At ti plane ticket ko, gayam. Nan, kita agman. Oh, agpada nga agpaiso. Agkuyog ta nga agflight gayam. Ayun na, nagsaya atan, tapno adda kadwa. Nay, at damit gayam balikbayan dito'y balay. Ayan nga iti pasarabo ti balikbayan, Ni tatang mat, kababain mat ka ni Ellen. Ay, adda gayam chocolate di talamisaan, tata. Nalipatak matan nga imbaga. Imparabaw ko itay. Kung nagtumat nga da, sapay nagrawit ni Cynthia iti chocolate. Balasang kao. Awan lat arak nga street side nga inyawid ba? Ay, awan tata. Chocolates lang tinyawid ko. Pasensya mo ni tatang ko ganyam. Nabartak man ngaminan ka. Ay, uray na parte ka. Tawan mo't dakas ngar aramida. Di ka laagbaen? Arakit din ting kadamdamagan iti sa nga ilay. Anya ko mati ka babay niti panagdamag ka, Tiagtakaw ati rumbang nga ibain. Tinulungan na lang arudan ti anak ta. Naibirukan na iti employer na. Aywan gayam.
Imbag no naanos matlang. Tiagbalin nga, amo ni Sinchay day. Di kumamat agparano di ti arak Ay, agtal na ka, mamit. Ay, takot arak ti adda di ta panunot mo. Nabartek ka mga minang kat. Hey! Saan ka man na sumanaw no kastoya na bartekak? Amangan no si kati pagbabartekak na. Ay, panawang ka man laangan. Ay. Ay, ganas ko makisarsarita iti nabartek. Nakabakasyon mo't gaya man hindi pagilyan dati katulong mo. Wen, 15 days lang tinted ko a bakasyon na. Katintun sumangpet, kadwa na siguro tinrekomenda na akatulong mo. Siguro, tanalpas mo ti papeles na. Nakitak ti picture na, kat napintas a babae. Naggraduar ka rugayam iti kina maestra. Ngam kayat dati agbalin akatulong ditoy. Nababa ka nung amin ti sweldo ti maestra ijay. Ay, gayam. Awan ka di plano mamangasawa, gayam. Lumaklakay kan. Tigayat ko a babae. Kaya jay san nga isi to get mo ta. Jak kayat jay isupay ti umuna amang ipakita iti motibo. Kadag ito'y akan ito, nang runa no marigrigat. Nubak nang ti agaram, mapasungbat mo adagos. Banagajak kayat. Tigayat ko kat ayatan na. Sana gapo iti kinabak nang ko. Isugayam analakayan ka abaro. Manipod nag-break kayo iti kayan ayat mo. Di ka moten nakirelasyon pa eh. Kasano ka di ang among ti agbalin nga employer ko? Gayam ti employer ko. Baro, agtawon iti 30. Ha? Dua kami kadilaang nga agnaed iti may sa balay? Adda ubing akaanakan na. Ulila ti ubing, anak ti kabsat na, ngam na tayon. Iso ti aywanam. Saan nga taabastos da lalaki? Nakita ko ang tagayom ti amok ni Sir Oscar. Panagkita kat nasingpet mat. No saan nasingpet, apay nga iyalaan na ti ubing iti yaya. Anya ti trabaho ni Sir Oscar? Negosyante da adwakin ni Sir Mark. Iso na laang, taman mano nga umisem. Natalgadak nga tamot laang ijay? Gayam? Nangekaw ti sarita nyo iti gayem mau. Amangan no maisagmak ka iti employer mau. Numadlaw ko ama diti aramid na. Pumanawak adagos iti balay na, tatang. Apay, kaskarina ti pumanaw iti balay ti amaw. No adda ka ni sa bali a pagilyan. Kunamot ni Ellen, nasingpot kanumot, tatang. Mga no nasingpet lang no nakaturag. Diyak ipalubos a pagaramidan nakitidakas, tatang. Amok samot ti agkarate. Nadala ko mga rod agkasapulan iti lady driver. May mayat pay ko ma. No apay ngay manugot ka nga iti awis ni Ellen. No di ka mo't sigurado no natalgad ka ijay. Nagrigat mo't kami ti agbirok iti pagisuruan dito'y, tatang. Dabag ko nga gabrod ka na. Pudno ka day. Apay ka di, auntie. May mayat no saan kan nga agabrod. Maestra ka. Apay asaan aditoy ti pagbiro kam iti trabaho. Awan ti bakante a trabaho dito'y, auntie. Nagadu kami a nagturpos. Awan mo ti bakante a pangisuruan. Addan to ngam numapan ka ijay adayaw. Natalgad ka di ijay. No kumamot tulungan nak ti kasinsin ko. Tamapanak mo't ijayan na. Saan mo't? Tanabayagan nga da ijay. Ngam sabali mo't ti alaan na. Saan mo't asyak? Ti ka di anak ko, tidakda ka matam. Lading itak, auntie, ngam pudno mo't ti bagbaga. Anya ka di man ti imay imbaga ni Antem Rosa. Imay na imbaga, asa anak ka nung agabrod, nanang. Ay, jak madam mo iti dayjay nga Antem. Kayat na kati pamilya na lang tagprogreso. Apay ka di akas din ni auntie, nanang. Ampun dananang ni Antem Arosa. Nasakit tinakam na, idinaamuan na nga ampon. Apay adi na kayat nga agprogreso tayo, mat. Impatawid dananang kanyak daytoy balay. Basbaset tinaga nga intadaken kwa na. Dayjay siguro ati makagapaw.
Anya kumangay ti basolyo iti day tananang. Kasta ti panagpampanunot ti tao anakiting ti panagpampanunot na. Ay, panagkunak. Apal adakas ti kasta, nanang. Inton addan di Filipina ayayam. Saan ka na mabalin nga isurot iti papanak, ha? Pada tayo ka di a Pilipino ti umay ayayak, uncle. Wan iha. Kaduan na ka amapan iti pagadalan. Isunto ti kaduam nga agawid. Saan na siya tama kumikumak iti negosyo? Nasingpat to nga ta, uncle. Ay ket no saan na nasingpet? Materminate. Sukatan nyo iti sa bali? Kasta ti rumbang iti saan na nasingpet ayaya. Diyay na o di ayayak. Nakaungungot. Saan ngamin apada a Pinay? Isungarod atinirminate ta tanaungot ako nam. Kanayon nakakusilapan. Imbag ta nasabat ka, manang. Sana kon amapan iya balayo. Apay ka day, anya ti ibagam. Nadamag ko ang lalaki ka no ti employer ni Cynthia. Anya itano lalaki. Sana bali at nasingpet ka no, mate. Kasano nulukwin ti amo na. Amumutan ti taga-sabali a paghilyan. Ikararaglaengen iti apo, nga iso ti mang tarabay kan kwa na ijay. Mabalin na ba't ti agsukat iti employer no mada iti ugali na. Ay na, no siya klamay sa. Saan nyo laengen a patuluyan? Apay nga rod na pinag-abroad mo ti anak mau. Saan mo ba't ngam mo ti employer na? Adda kadiguran ni Nana Rosa kan ka, gayam? Diyak man maawatan ni Auntie Rosa. Adamot anak na iji abroad. Oh, matlagayam. Apay akasla di na kayak nga gabrod ka. Imbagak idi atulungan na. Ngam sabali mo ti tinulungan na. Itataam mo na amapanak. Ibagamot ka ni nanang na asa anak kanun amapmapan. Nagdamag ngamin kanyak. Idi imbagak a Pilipino matlaang ti employer mo. Madimot ti sa una. Madlaw nga rod asan na kayat alumungaw kami itirigat. Iso asabali ti tinulungan da, idi nagpatulong ka. Kasta nga rod gayam. Imbagpay kan ka ta tinulungan na. Sa bagay, numaminsan, adda kabagyan adi nakakayat at tulungan. Pudno day tagayam. Anya nga rod. No iso ti pagragsakan na, di bayam laengan. Dandanin sumangpet ni Ellen nakatulong ko. Kadwa na ti agbalin ayaya ti kanakam. Nasayat mo tapno makaginawa kon. Diyak unay makapanaw dito'y balay tawan kadwa ni Lenny. Pasaray kumuyog kan ka no adda papanam. Una nga rod. Siyak lang hamin ti kabagyan na amangas asikaso kan kwa na. Ay huwag gayam. Adday balakad ko kan ka. Anya nga tanwar mong tutiyaya na. Naibaga ni Ellen ang maestra. Napintas ka no. Kasta mo tinakitak itiladawan na. Apay ko mga armak, no saan ko pa'y ngamam mo. Ang mga nukas itisigod akaayan ayat ko ang nagulib. No agyan kan kay ti sumagmamano abulan, makitam ti kababalin kan ugali na. Ay na, ikatam ko matiguram kadagiti babae. Tasaan dang agpapada. Depende. Ngam kagurak ti asino man amang ipakita iti motibo kanya. Datan dito yung Hong Kong. Umay naksabten ti amo. Kasi ka, umay nakamatsabten ti employer mo. Kaslag nervyosak paikit din. Nasingpot nga tati agbalin nga amok. Oh, gayam, makitam ka diti do alalaki asumungan. Jay ada kadwa na nga ubing ti maysa. Wan, iso, jemot ubing akadwa na ti aywanam. Nagtaor mo tunday ta lalaki. Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Dagitadan! Umasidagdan! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo,
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagturpos ni Cynthia iti kinamaestra, ngam awan bakante apang isurwan na. Nagpatulong nga ron daytoy kan ni Ellen agayem na, tapno makapan ijay Hong Kong. Ijay mat Hong Kong, may saan negosyante aparo ni Oscar. Adda tagibi na nga ubing, nga ulila akaanakan na. Kat iso tinabirukan ni Ellen, nga agbalin nga employer ni Cynthia. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Silaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagtaulmatan tayo ta lalaki? Anya ti ko nam gayam? Ha? Awan! Ni, dagitadan. O masidagdan. Sika ti... Isu ka di tiyaya ni Lenny? Wan, sir. Anya ka di tinakaskas daaw. Anya ngay, bro. Isu tina isang ratayaya ti kaanakam. Sige, intayo ni Jelugan. Ada pa importante apa panak? Uncle, orayin na kami. Sige, darasan nyo. Anya mo tan, nagbastos mo tan ta lalaki. Awanan modo, sapay gwapo. Sika ka din ni Lenny? Ha? Kasano nga mong tinagan ko, Yaya? Imbaga kanyak ni Ellen. Amamong ka din ni Ellen? Uwan, Yaya. Katulong tigayam ni Uncle. Apay akas lang makaungat itay ni Uncle mo iti airport. Joke mo, Yaya. Saan mat akas day kada kami iti driver? No, ada driver yo. Apay ani Uncle mo ti may simabat iti airport. Inawis ngamin ni Uncle Mark, Yaya. Kimoyo kakmat. Kaya't ko dagpasyar iti airport. Nakasangpot tayo, Yaya. Bumaba kayong tada pa'y papanak. Lenny, isurum ti kwarto ti servant. Owan, Uncle. Intan iti unig ti balay, Yaya. Mabayag ka din ni Uncle mo iti papanan na? No ada pa pa na ni Uncle. Sumangpot, sakbay arumabii, Yaya. Kasta ka di? Saan ka di ang naungat ni Uncle mo? Saan mo, Yaya? Jak mawatan no apay akas lama di ti aldaw na ita. Mas daawak, ta'i di nakita nak. Kasla nagrupangat. Nagkikita kayo kadi idin, Yaya? Saan mo? Itaakla nga umay dito'y Hong Kong. Ay, kasta kadi. Namin ado ka no anapat ni Uncle EJ Pilipinas. Kadwa na ide ti amana. Ayan nga ron ti amana itan. Awanan ayaya. Ada ka nun iti sidong ti apo. Kuna ni Uncle. Apa yan, bro? Pinanawam ti kabarbaro ayaya ti kaanakam? Saan ka di arumbang akasaritam? Apay kasti bro. May palagip kanyak tinagulip asigod akaayan ayat ko. Ay na, saan ko mga iso ti pangidas alam iti guram iti sigud akaayan ayat mo? Apay ngamin akaying ingas na. Ket basol na nga rod. May palagip ti dakal adinis palko ti sigud akaayan ayat ko. Kalpasan na ket nakirelasyon iti sabali. Kwarta lagaan ti kinayat na kanyak. Agdumada, bro. Anya itayin tinagan ti kabarbaro ayayan ni Lenny. Anya nga agpaisan? Nalipatak pa'y kid din tinailanad iti papeles na. Ay, nalipata mo na. Gabu iti pungtot ti takaunggam. Lipatam nga minang tinapalabas. Kat mga barwanan ka.
Madingamintial daw ko hindi nakitak ti babae. Kat, binaybay ang mga isula ang ti kadwa ti ubing, ije balayo. Huwag ngagpwesto. Sapay nakalukat ti silid ko. Tinasayat. Agawid akpay. Ada kan, Uncle. Kunam nga adda papanam. Saan ka di nga imunag ti babae ti kwartak? Nakadiso nga min dagiti kwartak ijay. Anya ti kunayo, sir? Uray yaya aklaan, adamat nagadalak. Saan nakasumrak iti kwarto ti akin kwarto, no awan pam malubos da kanyak? Nga ta? Kasta kayo nga min na babae. Gold digger kayo. Di na kumamot itulad, no asino man ti imbagam a gold digger, sir. No addaman na nga lilaw kada kayo, saan nga siniriban na kayo? Wano, nagkurang kayo iti panagannad. Di nakpagsawan iti kasta tasyak ti boss mo. Amo kasi ka ti boss ko, sir. Kanyaya aklaan. Ngam saan nyo kumamot nga ipabasol kanyak, ti saan ko nga inaramid. Excuse me, sir. Inakpay agdalos ije kusina. Ala, apay nga inapam ti ka barbaro ayaya, Uncle. Panagkunakot na singpot dayjay. Nasingpet kunam? Nagsarsarita kami itay, kat nasingpot mat. Sinagaysay, kan sinalapid na pa'y ti buok ko. May mayat ka no kastoy, ngam tinagulo a buok. Nagpintas ngagpaiso day tabuok mo ha? Day tati ko na, Uncle. Napananan. Diyo ka din ang nagtimbaga na, amapan ka no aglinis ije kusina, Uncle. Pinanawan tang ngagpaiso saan analinisan ti kusina. Sinabat tamot ngamin. Iso anapan nagdalos ije kusina. Tinulungan nakpay itay anang irwar kadagiti nagsukat Hello, gayam. Nakaawag ka mat? Kumusta ka din ha? Mayat ka di matlaang ti boss kan ti ubing nga aywan mo? Nasingpat ti ubing. Ngam ti ulitag na, nagalas ti ugali na. Ha? Taapay gayam? Adda ka di madi nga inaramid na? Agdwa-dwa kit din kanyak? Pagtatakawan na kit din? Anya? Adda na pukaw? Sika ti pinabasol na? Awan tinapukaw gayam. Ngam, dinamag na ka ni Lenny, no imunagak iti kwarto na. Taapay ka no imunag ka. Jakman amo gayam. Masurunak kan kwa na. Sabanin samot daytan gayam. Anya ti kayat mo asawan? Adda pasamak akagura na paymat iti damo. Ngam idi agangay. Isudan tinagkatuluyan. Ay, paktawan. Uray na taer no mata pobre. Jakla pagan ano. Gaputa marigrigatak. Pagtatakawon na kit din. Oh, apay akinunas mo di papel mo, Lenny. Nagriga ti ag drawing yaya. Ada homework ko. Ag drawing ka no. Nagmadima ti drawing ko. Sige, taisuro kang ag-drawing. No saan mo pa'y nga amo ti ag-drawing? Ala, mangkita ka iti pagtuladam a conforme a drawing. Tuladak ti drawing yaya? Inutem nga i-sketch ti lapis. Saan mo unay nga italmag nga isurat, tapno mabalin mo lata nga i-erase no nagkamali ka. Italmad ko mat ngamin. Iso ang nagrigat ama erase. Iso alinukot kun anti papel ko. Ad-adda saan anapintas ti drawing mo, no masursurun ka, wenno awan ganas mo nga drawing. Mala, mangkita ka iti napintas a drawing, amabalin mo atuladan. Uncle, kita ang ti drawing ko, Saan ka diyan napintas? Kita man? Pudno ka diya drawing mo da ito eh? Wan, Uncle. Insoro ni Yaya, no kasano tiyag drawing. Binantayan na ka nag-drawing. Ada nga rod, nasursurom kan ko na. Nalaing kagayam ha? Nalaing amang isuro ni Yaya, Uncle. Numarigata na kadagiti assignments ko. Iso ti mang isuro, no saan ko nga mo. Kasta. Nagpintas ti drawing mo.
San agagangay lang. Congratulations. Data, kat babaan iti tulong ni Yaya. No di na insoro. Ado ko matinasayang a papel ko. Sir, nabati yu ti portfolio iti lamisaan. Amang ano inton makadanon kayo iti opisina yo, kat ibagayo nga adan na ngala. Ngam nakabawan yu matgayam. Dagiti importante pa papeles ko. Oh, apay ang nagtanamitim kayo, sir. Dakas ka ditim baga? Yawat mo antay na kon. Kasta ka din amapan, sir? Apay. Anya ka diti tsura. Nagsarming kayo kadi anang ikabil iti korbata, sir? Saan ngamin nga iti tenga ti ayan tinat ti korbata yo? Sana ya? Sana ka nagsarming. Unay mo ten. Uncle, kunak tomat ngamin analaing ni Yaya. Bangking agpay sa ti kurbata yo. Sige. Indak itarimaan. Ni Yaya ati mangitarimaan, Uncle. Bayamon, Lenny. Amunan at tarimaanan. Napanan nagsarming. Yaya, kaslan daguram ka ni Uncle. Ngam, apay nga imbagamot idibangking ti kurbata na binaybayam kumalatan Rumbang laang ti inaramid ko saan ka di? Katawaan dalakit di opisina da, no bangking ti korbata na. Adda pa nang isakit mo ka ni Uncle, Yaya. Boss ko ngamin ni uncle mo. Iso arumbang laang akitaak ti pakaibabainan na. Ay, kasta ka di, Yaya? Yaya, mayat ko ma, no agbalin ka nga antik. Lenny, apay anay ibagam ti kasta. Ngamin, awan agbayag ayayak. Diyak kayat apumanaw kan tumot, Yaya. Bro, inalam dagiti papeles. Kista nga ron nalipatak. Apay kumamalipatam ngay. Importante dagita iti meeting tayo kadagiti pada tayo a negosyante. Naimbaglangan tayong palagip ni... Dayja, babae. Agure ka man, bro. Adda ka di guram iti yaya ti kanakam? Diya ka mo. Ngamuray kas kasano. Adamot mararamid na anasayaat. Kas kumaitian niya. Saan mo nga mo? Inmawag ka din di anak mo, no kasano matani jay. Wad, nasingpet ka umat ti ubing nga itultulod na ija pagadalan. Suplado ka daw ti lalaki nga amo na. Uray ano saan abastaws. Awang matimbaga na. Into numawag. Ibaga makaratsyen na ti amo na, no bastusin na. Uray saan mo nga ibaga, talaga akasta ti aramiden na. Bro, napintas ti yaya ti kanakam. Uray na pintas na mamirmiraot. Para kanyak, awan nagdumaan tibak ng kan pobre. Sa maysa, di adal ni Cynthia. Ada ka di pa nagramo iti yaya ni Lenny? Napimpintas ngam ti katulong ko. Awan magdagas na. Saan ka di, bro? Kababayin nga yamam mo kadagiti pada manegosyante. Apay kumasaan. Ti kinatao na ti ramag. Saan kat ati sanikwana? Addan sanikwa ka. Bak nangakmat. Ne, nakitsinda ka mat gaya manang. Anya nga iti madamag. Napan mat gaya man ni Cynthia iti Hong Kong. Nabiit pa'y anapan ading kaw. Pinatuloy na latta tinapan nga uray lalaki ti amo na. Uray sa dino a lugar, ada lalaki ken adamot babae. Apay kaday, Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpet da kat masikog dagayam. masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga damat lalaki nga asawa ti amo na? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy teserya tayo italawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, rinam ni Cynthia ti kinataer ni Oscar, ngam di na kayat ti kinasuplado da ito'y. Naipalagip kan ni Oscar tinanggulip kan kuan akayan-ayat na, idi nakita na ni Cynthia, takaing ingas na kanuda ito'y. Isu ama di ti impakita na kan ni Cynthia. Dinayaw mo't ni Mark ti kinapintas ni Cynthia. Kabayatan na, nagustuhan mo't ni Lenny ni Cynthia ayaya na. Iti sabali abangir, nagkita dalina kan Rosa iti tsindaan. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Uray sa dino a lugar, adda lalaki ken adda met babae. Apay kaday? Sapay ko mata saan akas iti daduma ano sumangput da. Masikog dagaya mo. Masikog ka di ti anak mo, idisimbang pa. Saan ka day nga adda lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti daduma ko nakmat. Saan matkit di nga amin? Agpada nga adda ti anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da natalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumabas ta agatap iti maday? Ikararag takit day, natalged da kuma. Anya ka di manen timba gajagraraman nakabusat mao. Atapen na nga amangan kanunudakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napayaday tapay lati ba kasiknaran na. Saan ta mata bibiyangan ida? Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kidi iti anak ta. Tagpawit iti imported nga arak. Day takit pagbartag mountain nakibagbaga nga ipawit na. Ikatumkit day ta abiisyom nga agbartag. Ikatam ka iti silpo ti biyag kao. No sumardeng nga uminawm. Sumardeng meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umawn. Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay di ka man. Kalukwan lang day ta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayat mo nagpasyari di balayo, bro. Kadumay ka, adakan ka dayta. Agyaman ak, bro. Kat kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasrita tiyaya ni Lenny. Ni ka di Cynthia ti makagapo, no apay nga umay ka? Huwag ko ma, bro. Dayawa ko na iti kinapintas na. Ala, intan. Nalabit nga dadakan ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Agyaman ak, bro. Makasaritak mo't lang ang dayjay ayaya. Yaya ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Ay na, bro. Trabaho na lang tiyaya. At damat adal kan utak na. Sanguwam ka nun ni Mark. Nagsarita kayo. Ha? Anya ko matipagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiamok. Denggam ano anya ti ibagana. Adda ka di basol ko no. Makisarita ti gayam nyo kanyak, sir? Apaya kasla masurun kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti bagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanag. Personal? Anya ko personal, sir? Anya kumatiamok dita. Anya ti at aramidam dito'y angkol. Dangdanggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Shh! Yung ka man Giselid mo. Saan ko adang-danggan anya? Saan man, angkol? Nakita ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingad ka dito'y, angkol. Naira na lang adak dito'y. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, angkol?
Inta nga rod man iti kusina. Kayat ko ti agmerienda. Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalad. Naimas ngamin dayjay. Sigurado ka na imas day ta salad. Uwan, Uncle. Inaramid ni Yaya. Inkabil na ijay ref. Itata na ramanam. Saan ka di naimas, Uncle? Sana na imas, tinaramid na. Saan naimas ko nam? Ngam papel ka matapapol. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, Uncle. Basta idiri naman akot naimas mat. Oh, kaan ka mat akaan, Uncle. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Adamot amo tidang nga. Ay, saan adang nga ni Yaya, Uncle? Nasingpat mat, kanalaing pay. Uncle, diyak kayat apumanaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay, dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, Uncle. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Uncle, diyak kayat ama terminate ni Yaya Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kan kuana. Apay ko maasumurotak kan kwa na, sir. Saan mo't nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisarsarita kan kuana. Alangan mo't anak kami suota ka makisarita, sir. Rinespeto ka, tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan? Naragsak ka makisarsarita kan kuana, gapo tabak nang? Sir, apay ka di akasta kayo. Saan asyak tinangawis kan kwa na nga umay ditoy? Da kayo tinangisangpet ken nang bilin akasangok. Isuti nang ibagang umay. Kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso a tao akmat a nakisango. Ngam, adda saan a makaaw-awat akasla saan a tao. Excuse me, inakaramidan ti trabaho, sir. Apay anasaktanak. Idi nakitak anaragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka mat gayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko la kumaakaratyan di boss ko, inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na ditoy ti boss mo. Binilin nak ang makisango kan kwa na. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa nakit din. Ay, makapasuron. Apay mat anapan ni Sir Mark dit ha? Nakisarsarita laang mat. Kan, imbaga na napintasak ka no. Amangan mat no agdoyos ti boss ko kan ka, gayam. Nagbak ng tibos mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laang. Lakay abaro ti boss ko. Adda pa irik na nga agayat, gayam. Apay nga rod, asaan asikati Arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso, gayam. No si kangay ti kayat na. O sige, gayam, tani, ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko anasaya ta tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak, bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amang ano nasaktan mat kadagiti panagsasaom. Iswasaan ang nasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kasta nga ta? Nula duma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat bro. Numaminsan, ti panang insulto kat mang tadsakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malabdan no duma. Mabalin abo nga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagek. Awan ka di amom akaayan-ayat ni Cynthia? Ti ammo kat ado tinagar-aram kan kuan ay di, sir. Ngam awan sinong batan na, taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho ka no, may sakbay amak ti ayan-ayat.
Kaya't kung amin ang makamove unti gayam ko. Gapu iti naramid ti sigod a kaayan-ayat na. Ha? Anya ti naramid ti kaayan-ayat na, sir? Inted amin ni Oscar akid dawon day a babae. Naduktalan na laengen, nga inaramat da laeng, tapno makaalad da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae ang nakaana iti dakkel agatan, sir? Wen, timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo, tanagtalak unay ni Oscar. Ay, gayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia, dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga mawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mat dayjay. Ti kunayo, saan kayo pa'y nakaturog? Taim minom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka dagos Iswa na pa nagpaiminaw medyo tsanggay. Saan kayo unay nga umin-inom iti arak, tatang? Ang mga numakaala kayo iti sakit yo. Ha? Nagado ti ubeng nga masyak asan nga umin-inom iti arak. Ang mapay nga dadan iti unag ti daga. Ay, awan na diyo may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam. Ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, di impawit ko. At di arak nga impawit mo anak. Di important ko ma. Awan, tatang. Pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Naturo ka nga roday. Tingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauman na, ti sangger ataaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. At daya sa bali nga arak. Saan ko adamdamaga no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Just kay da nga arak. Ay sana jas kiti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta? Dandanin to pa'y di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na. Diwer-diwer pa'y ti panagnam kasano asaranta. Ayun kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta igatangan na kiti arak. Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kini sir. Tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kan kaan, tanasing di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kasla da ka na yung kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay ti panakano ko na. Unamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kano amin akinid daw ti babae. Ngam saan anapud no di babae. Inaramat na laang ti boss mo. Kasta ka di? Na-trauma nga ron. Iso apagarupan na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa, kat kaing-ingas mo ka no ti babae. Anya? Isumat lagayam. Asyakon, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Di ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay nga am mo. Gaputa da kwarta na. Sa anak arupat kwarta, sir. Kan narwamak iti rigat. No marigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam ayak. Nga ta? Ti marigrigat. Nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnamay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya, kat nagbanugak. Saan ko adinawat? Naggapo ka mo't di taremitan center. Adda ka di enroar mo di tama nang. Adam, basait. Imbag ka no
pagpatarimaan iti balay, ta medyo narukupan ti balay. Ah, narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko tabinukudam. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka, nga day tiwalang amabisbisen, ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakemaw, tadi da inted ken katibalay. Rumbang kuma anaggudwan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da ka, pay dagiti dadakkel ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy teseryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Di napalabas, idi nagranada na Rosa kan Nana Lina iti tiyendaan. Saan anasaya at ti panagsarsarita ni Nana Rosa. Ngem natanang latamat ti panagsasao ni Nana Lina. Iti sabali abangir, pinasyar ni Mark ni Cynthia. Kat idi nakita ni Oscar tinaragsak a panagsarsarita dagiti dua. Nakarik na iti imon. Kat idi nakapanaw ni Mark, nakaisawang ni Oscar iti madi. Banag ang nakasaktan tirik na ni Cynthia. Iti panagkita manan da Nana Lina ken Nana Rosa iti sango ti Maysa Arimetan Center. Nakaisawang manan ni Nana Rosa iti madi. Kat sinungbatan met ti kabsat na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka nga adda iti walang amabisbisinan, ken awan umno akawis maw. Nasakit ka di tinakemaw, adi da inted ken katibalay. Rumbang kuma ang naggudwan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pang sapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da ka pay dagiti dadakkel ko. Kasanaw no di da kan pinidawt. Ah, ay kwa. Sige, ditakan. Adda pa'y papanak. Ay, no kayat maw, sa pulam, dagiti pudno at dadakkel maw, tadamagam no apay abinaybay anda ka. Saan kumati dadakkel kaw, tiing ka pang sapulan, ititawid maw. Inruar mo ti impaw iti anak ta. Ang maapay anak kami suot ka. Ay, kasanaw ka nagsabat kami ka ni Rosa. Imbaga nakit din abinukudak ka no to'y balay. Anya nga iti imbagam. Masurunak. Imbagak sa pulan na tipod no adadakkel na, taiso ti pagdawatan na ititawid na. Kahit anya nga iti kunana. Sana na simbong bat. Dinardaras na ti imadayaw idi imbagak ti kasjay. Sardengan na kasiguro itan, nun makaamiris Kinasyan dagiti dadakkel ko, o iso at tinagibid Ita, agbiraw kitawid na. Syakit din ti kagura na. Adalang arudan intedakin kwa na talon na. Imbis nga agyaman, saan tanatang sitpailaan? Bro, adda ka diguram ken ni Cynthia. Awan mat bro, apay anadamag mo? Kaslang amin saan anaing kalintegan. Aga puta kaing ingas na tinanggulib kan kaababae. Kat kaguram matan. Apay nga isakit mo ni Cynthia? Saan aga puta isakit ko. Tingamin mapaspasamak. Kat mangipakita asaan kapaylaang anak ka move on. Nasakta na kiti usto pare. Dakkel tinadispal ko akwartak. Ay na bro, ti kwarta kat masarakan.
Ngam timang pasakit iti tao nga awan basol na. Saan samot nga umno? Ika gumakalipatan ti amin. Ang amjak maikari, bro. Ininot, bro. Tulungam tabagim. Ngam no agari ti pungtot di ta kaunggam. Ad-adda asaan amapunas day ta agura di ta kaunggam. Lenny, agriing kan. Mapantan iji pagadalan. Ama ano maladaw ka. Nasakit ti ulok, yaya. Malaminak pa'y. Agoray man, tadapadapan ka. Ha? Ay, nagbara ka. Masabol nga ipan ka iti doktor. Kabutang ko ti injection, yaya. Diyak kaya ti doktor. Sanda ka nga injeksyonan. Agas laang ti itadda. Diyak kayat, yaya. Impanak iti ni uncle iti hospital. Kat nagsakit ti injection. Numapanta adagos, awan ti injeksyon. Ngam no itantan mo ti ipapan mo iti doktor, adda injeksyon. Mabuti nga, yaya. Diyak kayat. Kasano no kumaro tarikrik na mapantantat no daras ka maimbagan. Ibagak iti doktor, adi naka-injeksyonan. Hello, anya ka diti bagam. Adak dito opisina. Ada kami iti clinic, sir. Inyag ko dito ni Lenny. Awan paggatang ko iti agas, kan pagbayad ko iti doktor. Apay, anya ti inaramid mo iti awawir mo. Sa anak a virus, tapno pagsakitak ni Lenny, sir. Umay kayo, tabayadan nyo ti doctor's fee. Kan gatangan tayo pa'y dagiti agas na. Napan ka dita nga awang kwartam? Iyuray ko kadipay asumangpot kayo, sakbay nga ipan ko iti doktor ti ubing. Kasano no kumaro ti rikrik naan na. O sige, kasaritak ti sekretarya, ta isupay ti makamu diti opisina. Anya tinapasamag, bro. Apay nga agdardaras ka. Imawag ni Cynthia, bro. Impan na ka no ti ubing iti klinik. Anya tinapasamag kan kwa na. Diyak mo, no anya ti inaramid na iti awawir na. Saan abasol ni Cynthia no nagsakit ti ubing? Malaksid, nun na disgrasya na. Sana bale, binaga akong ti sekretarya. Da kayo pala ti makamu dito eh. Wan bro, awan pagdanagam. Imbaglangan taam mo tiyaya na tinararamid na. Imbagman, takinayat mo nga inyang nakaniyayam iti doktor. Kunana ngamin, ako maro ka no dahito sakit ko ano sa anak nga agpakita iti doktor ita. Sigud nga nakabutang mo ti doktor. Gapo ko ni yaya, nagturudak nga imay agpa-check up uncle. Anya ti mariknam. Nasakit ti ulok, kan malaminak pa'y. Ipagnana nga min ti gurigor. O sige, gatangat nagiti in reseta ti doktor nga agas mo, wan? Agoray kami kan ni yaya ditoy, uncle. Sige, itulod kayo di balay. Kalpasan na magatang ko ti agas mo. Sige nga rod, uncle. Ngamin, kaya't kunti agidda. Pumanaw ka kadimanin, uncle. Agsublak iji opisina. Adar aramiden mi jay. Cynthia, di mo baybay ang tiubing. Di ka agdanag, sir. Pag tumarak iti husto nga oras, kan paginanaet tapno daras maimbagan. Agyaman taimpan mo iti doktor. Madanagan na namin idinagbara, sir. Ilugan ko adagos iti taxi, kat impang kon adagos iti doktor. Apa man na malpas may iti importante nga aramiden mi. Agawid ka dagos. Sige, sir. Pakanak pa'y ni Lenny, barang kayat ng timangan. Di na pa'y ngamin kayat timangan itay. Okay, inakon. Adda ka mo ten, bro. Nan ano ti ka anakam? Ay, agor-igor. Mataranta ni Cynthia amang ipan ito, doktor. Imbag taam muna panunutan ti pagsayaatan ti ubing. No daddumaket, iuray dapay kan ka. Dahil nga ro tinadlaw ko. Amo nang aramatan ti utak na. Pagkakitaan, analaing ayaya dayjay. Saan ka de? Amang ano na iranalaang. Kita pa iti sumaron no adda na saya at amaramidan na. Nangatumot unay ti standard mo, bro. Nakaaramid lang arudan iti nasayaat. Ay, ungayam, bro. Umayak man kid di ijay balayo inton malam. Ay ka,
Saan pa lang? Ada ngamin masakit nga iwan na. Ay, huwag gaya man niya. Sige, sana balay. Maawata. Ellen, awan ka din na ibagbagakan ka ni Cynthia no saan naakagura ni Oscar? Naibaga na asuplado ka no, sir. Naibagam ka di tinapalabas na. Ti pananglo ko ti babae kan kwa na. Wan, sir. Panag ko na, kat naawatan na ti sitwasyon ni Sir Oscar. Panagkitak mo't kitdikin ni Cynthia kat man nakaawat. Nasingpet ni Cynthia, sir. Ngam numapaungat mo, ay sana paaba. Ha? Kasta ka di. Ay, isugayam, nga ididamo. Kat nasungbatan na ni Oscar abos na. Naibaga na saan ka no anasaya at ipanagsasauna. Iso aday jay, nasungbatan na, sir. Sabagay, adamot kid di kalintigan ni Cynthia. Sir, panggapyo ka di nga arman ni Cynthia? Napintas ni Cynthia. Kayat ko nga aramatan, tapno makamove on ni Oscar. Kidawa ka, asaan mo nga ibagbagakan ni Cynthia? Mabalin? Basta awan dakas ama pasamak itigayim ko sir. Kumusta ang tirik nam, Lenny? Mayata nyaya. Agpay sa ti ko nam nga awan injection. Ti injection, nasakit, ngam apagapaman. Ti sakit, no saan ama injeksyonan, at dapay matay. Iso asan arumbang akabutang ti injection. Nasakit mat nga minyaya. Ngam nasaksakit, no kumaro ti rikrik naam, saan ka di? Sapay ko mata sa anak ko nga agsakit. Amin tayo, saan tayo akayat ti agsakit? Iso aliklikan tayo dagiti banag, apakaalaan iti sakit. Anya nga tirumbang nga aramidan nyaya. Mangan ka dagiti nasusustansya at taraon. Saan kat at chichirya? Awan tinasaya at nga itdan ti chichirya ken junk foods. Anya nga tadi ko na ni Sir Mark nga aramatan na ni Cynthia. Tapno ag-move on ni Sir Oscar. Ibagak nga takin ni Cynthia, wano saan? Mariribo ka na. Anya nga tati aramidak. Diyak kayat amay sagmak tigayim ko. Ngam nagkariak mat ken ni Sir Mark, asaan ko nga ibagbaga ti plano na. Ay, anya nga taya. Talaga mariribo ka na. Hello, gayam. Nakaawag ka mat. Damagag laang no niya tiimbaga ni Sir Marken ka, idinapandita. Nakiis-istorya laeng mat maipapan iji Pilipinas. No anya dagiti napintas abuya, ken mayat apagpasyaran. Awan ka di tinadakdakamat na may papankin ni Sir Oscar. Awan mat gayam. Apay ka di? Ako nadamag ko lang gayam. Ang agannad ka kadagiti lalaki Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awan matkit di gayam. Ti ko na, agannad ka. Apay nga agannadak? Adda ka di dakas sa mapasamak? Kayat ko lang nga awan ti dakas ama pasamak kan ka, gayam. Agyamanak nga rudno kasta, gayam. Kaya't buka di pa iti agbiag, wanaw sa anan. Nga, sino matitawa dinan kaya tiyagbiag, Apay nga rod nga imbaga ti doktor nga isardeng munti uminaw, nga iminom kalata. Patsim to matibagbaga tayo doktor. Jay mula, no sana masibugan, matay. Kastak mait bakait. No sana ka masibugan di tiara, matayak Apay nga taan ay pas ngay kaapilusupaw. Danam ti may sibug iti mula, saan ket nga arak, lukaw. Apay ti arak. San ka di kasla danom? San mat kasla bato ti arak No kayat mo ti tumangan iti barsaga. Sige, ituloy mo ti uminom iti arak. Gito na.
Kakaisuna na mas tiarak. Ngam awan ti pampabasulam no kumaro ti marikrek nam. Bahaw? Kanayon lang arudan ti angkit mo. Di ka pala madidigra. Hello, anak. Kumusta ka dita? Nasaya atak mo't dito'y nanang. Kumusta kayo ngay dita? Ay na, kimaraw ti angkit ni tatang mau. Ngam di namat isardeng ti panaginom na. Ay, unay kat ni tatangan aya. Bagbagaan nyo nanang. Amang ano dakdakas ti mapasamak kan kuana. Kanayon ko abagbagaan ngam awam mo dengdenggen na. Kasano no kumaro ti angkit na. Day tangarod ti pagdandanagak. Kanayon nga aguyag. Di yun ikan iti gatang na iti arak, nanang. Mapanmat umutang iti tiyangge. Syakmat ti singirin ti aglaklakaw. Ibagayo iti aglaklako asaan da pautangan iti arak. Ibagayo asaan nyo abayadan ti utangan na tapno didan ikan. Bala, bay amtay so ti aramidag anak kao. Naimbaganan ti sakit mo? Owen, uncle. Gapo da ito'y kaniyaya. Nagsingpat ni Yaya, uncle. Inasikaso na kaanalaing. Owen, uncle. Uncle, kaya't kung agbalin nga auntie ni Yaya. Anyat kahit mo asawan? Saan mo kati maawatan, uncle? Uncle, ti awa ko kan ka. Oh, auntie ko mamot ti awa ko kan ni Yaya. Saan, ayaya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy teseryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, dinardaras ni Nana Rosa ti Pimanaw, tanapabainan da ito. Iti sabali abangir, nagsakit ni Lenny nga iwan ni Cynthia, kat dinardaras na nga impanda ito iti doktor. Kabayatan na, adda plano ni Mark ang mga ramat kan ni Cynthia, tapno makamove on ni Oscar. Iti may sangal daw a panagsarita da Oscar kan Lenny, adda na isawang ti ubing. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Owen, uncle. Kaya't kung agbalin nga auntie ni Yaya. Anyat kahit mo asawan? Saan mo ka di maawatan, uncle? Uncle, ti awag ko ken ka. Oh, di auntie ko mama ti awag ko kan ni Yaya. Awagam latay ti auntie, no kayat na nga awagam iti auntie. Di kayat ko, kat agnanayon nga auntie. Uncle, saanan a pumanaw dito'y balay? Mabalin ayamat nga agyan ditoy. Numalpas ti kontrata na katagawi din. Mabalin na lata mo ti agsubli no kayat na. Saan mo apagawidan nun, uncle? Di ko makontrata, pirmaan na. Kat dito'y agnanayonan nga agyan dito'y balay. Antik nga rod. Impagta nakaturok pa iti ubing. Apay, anyatin sursurum kan kuana. Apay atila malawlawat na. Malawlawat? No iso ti nang ibaga? Apay asaan nga iso ti pagdamagan nyo, sir? Saan kat asyak? Di na mo asawan ti kasjay no awan ng isuro. Iso ko matinagdamagan nyo, no asino tinangisuro iti imbaga na, sir. Imposible ang maibaga ti ubing day dyan awan mang isuro. Apay nga ron dasyak ti pagdamagan nyo, sir. Kasano no insuro ti maestrana ti kunam nga imbaga na, no anyaman day ta. Damagak to. Maamuak to no insurom.
Terminitan ka. Karkaritan kamot, sir. Si sasaganak ama terminate no da basol ko. Ah, Ngam no awan, anya mo ti dusam. anya? Pati siya, ada pa yan, dusa na? Marmarwam kayo nga minan nga agsasaulatan iti kayat yung nga ibaga, sir. Tao ak, sa anak a robot. At damot puso kan riknak, akas mo't laeng kada kayo. Imbag ta nakariing kan, Lenny. Adaman damagakan ka. Anya ka diti imbagam kanya uncle mo, tamasurun kanyak. May papan iti anya, yaya. Di namot imbaga. Kunana, nga ada ka no imbagam kan kuana. Ngam apay asyak ti kasurun na. Ay, ang mga no dya imbagak, akayat ka nga agbalin nga antik, yaya. Anya? Kasano ko mga balinak nga antim? Saan ka di, ano agasawa kayo? Kat antim at tiawag ko kain ka, yaya. Saan nga min abasta maaramid dayta, Lenny? Di mo ka di kayat, nga awagan ka inti anti, yaya. Ay, saan nga iti kasta balasang ko? Di mo pa'y ngamin maawatan, taubing kapay. Bro, bigbigat ngam nakarupangat ka. Agpaiso tay ko na agul digger dagiti mamirmiraot. Apay ana ibagam agul digger da. Nisin siya ka diti dakdakamata. Ada insuro na kanila ni. Amok ate kwartak ti makagapo. Iso nga insuro na dayjay iti ubing. Kasano ko mga insuro na ako na. Basta masurunak. Ay na, no saan la kumakasapulan nila ni tiyaya. Terminitak tawanan bain. Masiguradom ka ding insuro na iti ubing. Kasano nga ron nga amo ti ubing ti ibagana no awan ti nang isuro. Padasam pa'y adamagan ti ubing. Tapno maamuam ti pudno. Jak pagtaktakanan iti oras dagita nga awan kas eskan na banag. Elen, damagam man kan ni Cynthia noan niya ti insursuro na kan ni Lenny. Taapay ang masuron unay ni Oscar. May papan iti anya dayjay, sir. Jak nga rod maawatan. Kasuron launay tigayam ko. Padasak man adamagan, sir. Inton day of me, tagkita kami. Mas dawak ngamin. Si Mang pati di opisina ang nakarupangat. Nula ka no saan akasapulan ni Lenny tiyaya. Materminate ka no tigayim mo. Anya? Kasta kadagsan ti basol ti gayem ko? Materminate? Isungarod akayat ko amaamuan. Ta imposible nga isuro na ti ubing iti saan anasayaat. Kidawom man kin ni Sir Oscar nga inton bigat ti day off ni Cynthia, sir. Taagsarak kami. Anya ka diti imbaga ni Sir Oscar nga insurom iti ubing. Tamakapungtot ka no. Ay, talaga nga dakurkurang day dyan, Oscar. Imbaga ka no ti ubing kan kuana, akayat nak nga agbalin nga antina. Ita, atapon nakit din nga insurok ti ubing. Anya? Imbaga ti ubing daytakan ko, ana? Noon niya nga tamot tinaknakan ni Lenny taapay ang naibagana ti kasjay. Kaawatan na, akayat nakangagbalin akamong ti pamilyada. Ay na, no kasjay lang ti ugali ti lalaki. Uray baknang, saan ko nga arapaapan nga agbalin akatakunay-nay ko iti biyag. Ay na, friend, saan ka numot asigod akas dyan ni Sir Oscar? Kasano, nog na nayon akasjay na. Syakit din ti agsagrap. Guwapo bastos, makapasuron. Guwapong medyo bastos nga ron. Guwapong bastos, saan a medyo. Ay, gayan. Mabalin ka din nga umayak pa lang iti quarters yun. Agbiro ka klangan iti sabali nga employer ko. Apay day tabag, yaya. Insaganak daytoy, ta adabasit papanak. Ay, wan gayam. Sikat imang kita nga awan inalak ha. Wan no tinakaw ko dito'y balayo. Panawan na ka di, yaya. Yaya, please, di na ko mapampanawan. San abale, tawan pa'y mo't klase yo, ta weekends. Kan agsasaron no ti holiday. Nga ma, apay nga inalam dagiti badom nga, yaya.
Kabailan ni uncle mo ti mangala iti sabali ayayam. Diyak kaya ti sabali ayaya. Lading itak, Lenny. Ngamdakas ngamin ti panagkit-kita ni uncle mo kanya. Anya ka di ti panagkita na kayaya. Rupat kwarta. Ngam sa anak nga agala iti kwarta no saan ko ang nagbanugan. Dayta ti ibagam ka ni uncle mo. Yaya. Please. Saan ka apo manaw? Mabalin nagsubli akto. Ngam iti may sa kondisyon. No agpakumbabalakit din ni uncle mo. Anyat na pasamak. Apay ngagsangsangit ka. Awanan kinasingpot ayayak, uncle. Imbagam ka no arupot kwarta. Iswapim manaw. Napanan na. Pinanawan na kalatan? Imbilin nak iti katulong kan driver, uncle. Ngam niyaya ti kayat ko. Apay ngamin nga imbagam arupat kwarta. Diyak kaya ti insuro na kan ka. Sana nasayaat. Awan matmadi nga insusuro na kanyak, uncle. Diyan baga na kayat nang agbalin nga antim. Diyak kayat day jay. Saan naman nga imbaga dayjay, uncle? Saan na nga amo? Akas jay ti imbaga ka. Anya? Di na amo day jay nga imbagam. Api nga dabag mo gayam. Makidagusak pa'y man dito'y gayam. Nasingpot samot ti boss mo. Dinakmat siguro papanawan. Api nga inaramid mo daytoy. Pagarupon ngamin day nga Oscar, abilbilinak ni Lenny, tapno mairano dak iti kwartana. Amo na kadi apin manaw kay Jabalayda. Saan gayam? Jepay lang ang ubing tinagpakadaa. Kasano daytan gayam. Awanan trabaho. Padasak tiyak patulong ka ni Sir Mark. Tulungan nak amang birok iti sabali nga employer ko. Anya dayto yan gayam. Diyak ni namnama akas to'y ti pagbanagam dito'y Hong Kong. Awan basol mo gayam. Day di ada kurkurang na nga Oscar ti akin basol. Pagatapan nakit din iti saan ko nga inaramid. Inta ko man iti ospital. Marigatan ako nga umangas. Uray ka na yon tayo amapan iti ospital. No di mo matsardengan ti uminom iti arak. Awan papanam, no di iti ospatay. Ay, di ka man mangiruruman. Anya nga ospatay. Ay saan ka nga iruruman? Sikat di mangiruruman iti bagay. May parit lang arudan aramidam pay laang. Ay, iban na ko na Sana kon nga uminom. Ang balbal, wakaw. Apay so ka di day nga imbagam. Awan ti arak iti ospital. Uwan bakit mapantahan. Marigatan ako nga umangas. Inak na rudan mangkita iti lugan. Ipan ka iti ospital, gamday ka kuman uminaw iti arak. Ni Rosa, mati masabat ko. Makisarita nga tawon naw. Nasakit tinakam na iti imbagak idikan kwa na. Saan ko apagtimkan no saan nga isaw ti umuna makisarita? Manang, papanam, agturungkan samot ijay paradaan ti tricycle. Ay uwan ading ko. Inakmang kita iti pangiluganak ken ni Manong Mau. Agan ano ni Manong? Kimaro man ang tiangkit na gapo iti laing na nga uminom iti arak. Ay, kasta ka di Manang. Malaing kan ijay ayan ni Manong. Ta siya akong timapan mangayab iti tricycle. Ay, agyaman na kaading ko. Urayan milat tangarudan ijabatog ti balay ti tricycle. Un Manang, aglugan akto iti tricycle amapan ijay balayo. Apay ang nagbiit ka. Ayan nga iti tricycle. Ay, hani ka no Rosa timapan mangala iti tricycle. Umaydan to ditoy. Amangan no kung kuna na lang, mate. Nagtalag ka mo iti day tao. Rumbang nga
kan ti tao iti panagtalag no makitam ang nagbalew. Tapno agtultuloy nga agbalbalew. Daya, mo't pa nagbaliw dahi siya tao. Makita no asino ka na kayo ti pudno nga agbalew. Makitak mat ket napudno mat iti imbagana. Umay ka mga nanlay Masadutak amangan. Taawan ni Yaya, Cynthia, Uncle. Imbaga na ka di ti papanan na. Saan? Di na kano kayo ti ugalim. Nalaing ka kano nga agatap. Nagturod api manaw. Papanan na nga ta. Dakos ka di ti imbagakan ka, Uncle. Apoy-apoy na basol mo ni Yaya nga isutin ng ibaga. Ang pudno ka di nga awan insursuro na. Nga ibagam kanyak dayjay. Awan mo't imbagbaga na, Uncle. Kaya't ko nga minasaanan a pumanaw dito ni Yaya. Ngam, si kamot ti makagapon o apay-apim manaw. Saan ko api napanaw? Iso, ti mismo api manaw. Ngam ko nana, adi na ka no maanusan, tanalaing ka nga agatap. Dayta ti makagapon no apay-apim manaw, Uncle. Diyos kiday dya, babae. Inikan naklakat nga rod iti parikot. Saan anaganay gay ti ubing gapo iti kaawan na? Apay nga itapay nga awan da dya, babae. Apay nga asap-sapulan mo tandag iti matak. Ay. Diyos kiday tuin, arik na. Ayan mo, Cynthia. Ellen, kasla nakitak ni Cynthia nga agturong iti quarters yu. Husto ka di. Saan ka kadi nga agungat no pinadagos ko, sir? Pinadagos? Ne, apay. Pimanaw ka di, je balay ni Oscar? Di na ka numaanusan ti kinasuplado. Ken kinalaing ni Sir Oscar nga agatap, sir. Lukas ta, awanan ti Yaya ni Lenny. Anyapay nga no di kasta, sir. Kaya't ni Cynthia ti agbirok iti sabali nga employer na. Dakas nga ron lukas ta. Kasanok ang maaramat iti planok ako nak. Kasano? Kan anya ti plano, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Ngam, pimanaw mo tan ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar di kaadda ni Cynthia ditoy. Kasano nga ta? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano? Kan anya ti planom, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Pimanaw mo tan ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar ti kaadda ni Cynthia ditoy. Kasano nga ta? Ngam, anya ko mga minti plano yo, sir. Sekreto ta adwa daytoy. No adda na pud no nga agayat kan ni Oscar, masiguradok ang makamove on. Saanan na napudot ti panagulo na,
Asino kumati agayat kan kuana no kas jaymat, sir. Plano kong haron nga aramatan ni Cynthia. Ngamin, kaing ingas ti sigod akayan ayat ni Oscar. Ngam imposible ang mapasamak dayta, sir. Kagura ni Cynthia ti ugali ni Sir Oscar. Ugali na laang ti kagura na. Ang nataar ni Oscar, saan ka de? Iti day taarigat mo. Uray ka lang naka-oxygen. Malagip mo ka di pa iti arak. Sikamat ti mga ipalpalagip. Sapay ko matalikli ka mun ti arak. Tapno saan ka may dalit. Naira nala da ito'y. Awan to na ito'y. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Naira na. No agawid ta kat uminom ka pa'y, saan kan ngayag dito'y ospital no ag sungyap ka manan. Bantayan naklatan. Amagsatan ni ti angas. Anya pa'y ngay no di kasta. Isumat ti kayat mau. Nagulpit kan ngayon mo kasta ti aramidam. Saan ka di asikamat laang tinangulpet di tabagay? Amom lang arudan na may parit ti arak. Uminom ka pa'y laang. Sana panangulpit day. Panangaasi ko na ma. Agas iti banog ti arak. Ay, kastam lang arudan. Ikalintagang pa'y laang ti salbag na tanga arak. Naliday kamot akas kanyak, Uncle? Apay? Adala, malagip ko maipapan iti trabaho. Jack, nalidayak, tamailiwak ka ni Yaya Cynthia. Lipatan mo ni Cynthia. Di na kan kayat iso api manaw. Saan man, Uncle? Nasingpot kanyak ni Yaya Cynthia. Apay-api na basol mo, ititi na inaramid, Uncle. Impagarap ko nga no insuro na timbagam kanyak. Kaya't ko nga min nga agbaling nga antik. Iso nga imbagakan ka, tikas jay, Uncle. Idi pinagungtak gapo itimbagam. Imbaga nakadikan ka? Dinamag na, no anya ti imbagak. Taapay nga inawagam ka no iti rupat kwarta, Uncle. Ada ka di pa imbaga na? Saan ka no anala ka ama pasamak ti kayat ko, Uncle? Imposible ka no. Nukas na. Sana po no ti atap ko nga insuro na ka. Naliday ka matita, bro. At ka di parikot. Kanayon na naliday ti ka anak, manipod awanan ti yaya na. Ay, kaasimat ti ka anakam no kasta. Ulila lang rudan. Naipaidam pa'y kankwa na ti kakaiso na aragsak na. Tinasing patayaya na. Ada pa nga tamaalak ayaya akas ka ni Cynthia. Jakmat ngamin amo no ayanan. Bro, kayat mo ka di abirukan. Kasla mabainak gapo iti imbagbagakan kwa na. Inosentimat gayam. Bro, di ka di mga ramid iti addang tapno masarakam? Tsaka mo. Addan samot pa nagbabawi ni Oscar kadag iti imbagbagana kontra kan ni Cynthia. Pagkunaan nyo, sir. Nadlaw ko analiday. Kan maasi iti kaanakan na, takanayon analiday. Imbagayo ka di nga adda dito tigayem ko, sir. Saan pa'y? Barang agbaliw ti panunot na, katsapulan na ni Cynthia. Sa pulin na nga ta. Agasam ta imbaga na arupat kwarta ni Cynthia. Nalabos nga agsasausap. Ay, mas daawak man iti dayjay agayam ko. Dakkel tinagbaliwan na, manipod linukod. Nga madimot nga ibalas kin ni Juan tinaramid ni Jose, sir. Ay, nakulaapan lang ti panunot ti gayam ko. Saan nyo kumapay nga bagbagang adda dito ni Cynthia, sir? Kaya't mo ka di nga intagpasyar? Jack kayat, Uncle. Ni Yaya Cynthia ti kayat ko. Apay asa pulam kat pimanaw nga rudan. Kanayon nak nga isuro. Naadasaan ko nga amo iji pagadalan. Ita, awanin ti mangisuro kanya. Di mo ka di kayat nga intamangan iti restaurant? Saan, Uncle? Saan na ka mabisin? Anya nga iti aramidak. Tapno agsubli ti ganay kay mo. Awan, Uncle.
Kailiw ko lang amin ni Yaya. Kaya't ka makasarita, Cynthia. Papanawon na ka di dito'y balayo, sir. Saan ko nga aramidin dayta, tamay saak mo ta Pinoy. Agyaman nak, sir. Anya ka diti pagsaritaan ta ako nayo, sir. Amom ka di, amanipod imay ka ditoy. Nadlaw ko, akanayon ang maikulkulang ni Oscar. Amang ano kayat na ti mangalay ti sabali ayaya, sir. Naku na kanon ni Lenny, adi na kayat ti asino man ayaya. Sika kano ti sapsapulan na. Ay, kaasim at jay ubing. Kasday mo't ngamin ti ugali ni Sir Oscar. Awan pa'y inagumak a kwarta, asaan ko ang nagbanugan. Nagmali ti ugali na. Saan asigod akas dyan ni Oscar? Nang rugi, idi naggigidan tinaliday apasamak itibiyag na. Kas kumaitian niya, sir. Diyay pa nang luko kan kwa na ti kayan ayat na. Kan tipan naka-aksidente, dagiti dadakkal ni Lenny. Anya ka di pa'y ti amom ang naglabasan ni Sir Oscar. Grabe tinapasamak ken ni Sir Oscar. Iso ang nagbali na kasjay. Anya tinapasamak gayam. Ison tinagbalin nga ama ni Lenny. Nabangkrap ti negosyo na gapo iti babae. Kumusta nga taitan ni Lenny? Kuna ni Sir Mark, akanayon kano analiday. Saanen anaganaygay. Kaasimot nga rod ti ubing. Uray ni Sir Mark, maasyan unay kadagiti agangkul. Ngamawan ti maaramidan ta. Nalpasa kun apimanaw iji balayda. Bro, numakitam ni Cynthia, kaya't mo kadipay nga alaan kasyayan ni Lenny. Una, agpakumbabakan ko na. Manipod ti manaw iti balay, naliday kamin ka ni Lenny. Sabalin samot daytan, bro. Sa balay talagan. Saan mo ka din nakapungtot ni Cynthia? Saanin? Naka-amerisak nga wan basol na. Nasayaat no kasta, bro. Nakamove on kamot langan. Ti parekot no sa dino ti ayan na ita. Aqua, bro. Aday jay balay. Ah. Nagkamang iti quarters da Ellen agayim na. Agpaiso ka di? Wen. Ala, umay ka ijay balay. Taing kasukunan. Ay, Itatadatan dito'y balay. Nangagmaw ti imbilin ti doktor. Ay, awan malagip ko nga imbaga ti doktor. Basta ko na, tumarek ka na dagiti agas. Dajay lang mo ti malagip ka. Ay, di ka manan agpamarangawan ng ngagmaw. Ammom ti maiparait. Ngamno di ka pa'y ladumngag. Tay kunakaon. Saan kan nga isublay iti ospital? Tila malablabid mo, mate. Ay agpaiso ti bagbagak. Sayang laeng ti agas no uminom ka manen iti arak. Pamigsak nga rod ti ara. Ay saan na pamigsa? Iso ti mangidalit ken ka. Pangasim, Cynthia. Agawit tayong kumanin iti balay. Nakakaasin ni Lenny. Di pa yan mangmangan. Di na ka din pagatapan a gold digger, sir. Saanin? Dumawatak iti pamakawan, gapo iti kinasabrak ko. Urag pa rin tumangak. Tapno lang mamati ka nga agbabawi ak iti inaramid ko. Saan, sir? Saan yung aramidan dayta? Di pa nagpakumbabayo, kat umanayan kanya. Agyamanak. Maragsakan laki din ni Lenny, numakita na ka. Mailiwak matan ka ni Lenny. Nasingpat nga ubing. Iso kay kayat na ka, tanasingpet ka. Ulit ti dumawat iti pamakawan. Naimbag man, nakaumay ka dito'y balay. Nakaamirisak iti imbaga ni Manang Manong. Dumawatak iti dispensar. Adda nga minalimod asakit tinakam ko. Aya.
Wen manong, day tatipod no. Ay, agyaman na kading kaw. Naibagaklaan ti kasjay tapno makaamiris ka. Gapo iti dayjay nga imbaga, manang, nakariingak iti pan nakailibay ko. Agpayso ti imbagam, nga anya ko matinagbanagak no awan dagiti nang tagtagibi kanyak. Lakay, nakaamiris ni Rosa ket nagbalew. Sika nga'y, nakaamiris ka kadimat tan. Agbaliw ka kadimat ket saan kan nga uminom iti arak. Sige. Ikagumaak. No nakaamiris ni Rosa. Apay kumangay, ajak mo't maaramid. Ay, saus nagsaya atad lakay no agbaliw ka. Pagsaya atam mo't laang. Lenny, ayan mo. Umay ka dito'y salas. Nakaidaan, Uncle. Diyak kaya ti Romuan. Makaturturog ang. Ada sorpresa ken ka. Inton bigatan, Uncle. Ha? Nga uri ibagak, nga adda niyaya Cynthia? Ha? Anya ti ko na, Uncle. Ada ni Yaya. Wen, umay ka dito'y. Adda, kunak lang roden. Umaya ko, Uncle. O sige, darasem, umay kan. Yaya, anda ka. Napnapanam ka di. Arakupin ka man. Nagirot mo't day tang arako pa, balasang ko. Uncle, agyaman ak atan na sarakam ni Yaya. I love you, Uncle. Agyaman na, tanagsublin ti gaganay gayam, Lenny. Dakol nga min ti maitultulong kanyak ni Yaya, Uncle. Dito'y balay, kan iji pagadalan. Agpaiso ti kinunam. Iso ti silaw ta. Naragsak ti pagtaangan ta, no adda ni Cynthia. Ha? Nalidayak iti pimanaw, Uncle. Ora siya. Nalidim ti lubong ko, idipip manaw ka, Cynthia. Kunakun kat nga oray si kakat nagliday, Uncle. Yaya, arakupon ka man pa'y. Agpagpakaasiyak, Cynthia. Anya ka di dayjay, sir? Nalidom ti lubong may kanilay no aman ka. Numabalin ko ma, kat si kati agbalin asilaw mi. Kasano ko mati pa nagbalin ko asilaw yo? Ti imbaga ni Lenny, nga agbalin ka kumaapod no nga antina. Sir, husto ka di timangmangag ko kada kayo? Wen, katkid dawag adinak ko manawagan iti sir. Oscar ko namlatan. Imposible daytoy. Pangasim, di mo ko maipaidan ti panagbalin mo asilaw mi kanileni. Please. Ikanak pa iti panawan ko ngagpanunot, sir. Adda amin kan ka apanawan, Cynthia. Nagpintas dito'y aparke, auntie. Manipod ita, santan nga agliday. Taaddan ton silaw ta iti pagtaangan tayo. Agyaman na kada kayo adwa, auntie, uncle. Ala, into nagkalaysa kami kanyantim. Si kati flower girl. Naragsakak, Oscar. Kunak no agnanayon ka asuplado. Si kati nagbalin asilaw ko. Ana magbalew kanya. Linipat kong tinapalabas. Kat si kati bilang ko. Anang silaw itinalidem alubong ko. Aramidak mati amin. Tapno agnanayon asyak ti silaw yo. Iti pagtaengan tayo kadaleni. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryeta o itaalawas anapauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 5. Agplano ka asiaanad, kat maadaan kanto itinawadwad. Nugang ganatem ti aramid mo, agkurang kanto iti kasapulam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, agipat patakdermanen ti karuba iti balayda. Datao lang nga intisan ang makapasimpa iti balay na. Ay nalakay, adda kwartada apagbalay da. Adda ngamin partido da ije abroad. Hanggang sana mabalin ti kastoy. Agpaabak tayo kidding. Ni, anya ti kayat mo asawan. Talagamat nga adayo anabakbak ng dangam da tayo. Masapula padakalan tayo matibalay tayo. Ngam awan ti umdas nga ramaten tayo. Makamuditan. Ti kano na pintas abalay, pakakitaan anasaliwanwan ti aking balay. Ang pangalaam nga rod iti kwartam nga aramatem. Siyak ti makaammo iti dayta. Anya ka diti imayan ni George nga anak ta. Siya kanupay, ti mangkita kadagiti agtrabaho iti balay da. Ada ka di kwartada nga aramatan da. Nangina ti materialis ita. Agramantang dan ti agtrabaho. Isumot timbagak, hanggang kuna na bita makaamukano ditan. Nariga ti mangirugay adi na ilipas. Jakman amo iti anak ta. Ay, kapilitan na mapanak iti balay da. Nurugyanan nagiti karpintero ti agtrabaho. Manumad latis wildo na ngay iti pagtrab-trabahuan na. Mapanaklatan tanong makitak no niya teramidin da. Ken tumulungak, ta isupay nga itang danda iti trabahador. Ala, sikati makambaw, lakay. No igatang mo iti materyales ti kakaiso na ang kwarta. Kasano nga iti pangtangdan, kan ti ipakan iti trabahador. Nulagat adan materyales, makamuditan. Narigat ti planom lakay. Adda igatang mo iti materyales. Ngam kasano ti tangdan ti agtrabaho. Saka din ti makamu iti dayta. Basta inak gumatang iti materyales, nalpas. Naglaka ti panagplanom. Ngam di mo pinanunot ti daduma pa'y apagproblemaan. Di mo ngamin ammo ti plano kat. Basta sumurot kalatan iti ibagak. Ay, si kaman lat makaamon. Kitaek man tilaing mo. Nairugain ti panang patakder da iti balayaw. At da umdas aya nga ramaten yaw aging gatmal pas balasang ka. Ay, day tangarod ti parikot tatang. Inggatang na ti kakaiso na akwartami. Asano nga ruden ngay. Apay mabalin nga utangan ti sweldo dagiti agtrabahaw. Madanagan ak no maibus ti kakaiso na akwartami tatang. Day takay ti kunkunak. Nangirugay iti di na pa'y pinanunaw no ada maaramat aging gatmal pas. Ngam no awan pagtangdan ko, kapilitan asumardang dagiti trabahador. Ay, wala. Kasjay mo ti asawam. No agplanaw, irugi na adagos. Uray awan namnamaen na apanglepas. Di pa'y nalpas ti balay da, ang awamatan pagtangdanda. Kasanoon ti rinugyanda. Kasjay na kadi anak katiwangwang. Anya pa'y ngay. Apay kaya mo dagitag trabaho nga utangan dati tangdanda. Numabayag anak katiwangwang tinarugyan. Imbag no saan ang madadaol. Mabilag kad matudwan. Ay, saan makiday. Mabayag akawang papanan na. Aglati dagiti landok. Awan lat dinar aramidon. Inuray na kumanga danaan anay nga aramaten na. Sakbay anagrugay. Di mo dumag iti pamagbaga. Ay, kaaduan adi na kaya ti dumag iti pamagbaga. Isok ti maiwawa. Kasano itan?
Si Mardeng pala ang dagiti trabahador, tawan mo't pagtangdan kan pagpakan. Barang ma-approve ang tilon ko. May tuloy mo't laeng. Inloan mo ti sweldom? Anya pa ngay. Awanin ti sabali a pamuspusan. No awan ti masweldom. Awan usaran tayo dito balay. Kan oray dagiti ubing ag eskwela. Hey, kababain no sana malpas ti rinugyak. Agganat kamot ngamin anang irugi. Nakurang kamot iti aramaten. Hoy, di nakdilawan at tamok tar aramidag. No inrugik, ilipas ko. Kasanon nga iti pagbiag tayo? Mapanmet iti loan mo ti sweldom. Amin akaadalak, adda motor da. Igatangan dakman mat iti motor ko. Saan pa yan alpas ti balay tayo? Isupay lang ti papanan ti linon ko. Sige na, tatang. Kababain ka dagiti barkadak. Makyang ang kasaklaan. Kababain nga agpaiso. No si kalang ti awan motorsiklo na. Isu nga raw, tatang. Isu ano maalam tilon mo. Igatangan dak iti motor Ala, inton maalak tilon ko. Inta mangirwar iti motor mo. Installment. Taramaten tayo iti balay ti daduma kwarta. Un tatang. Uray installment. Tatang, mangalak man iti bagasyo. Nay, apay san akatapusan ita? Nagsuldo ka. Apay di ka gumatang? Awan na swildok tang. Napan itilon ko. Ay, di mo ba ngamin pinanunot day tasakbay ngay naramid mau. Ay, pangalaan mi nga itinawadwad a bagas. Kaya amumit nga wan trabaho. Kababain tumat. No jak ilepas ti balay may. Ay, Ay, saan mo't amabalin adi kay magan. Kaya saan la abagas ti paggastusan ita. Nagad-adaw. Alakit din. Mangtid kayo ni ti bagasyo tawan iluto may. Wide, ang basit lang Mabisinak, ngam nagbasitin na po'y. Kamatis laang ti adda iti lamisaan. Day talaang ti masida. Kamatis. Kasano? Katawan lang arod kwarta tayo. Nagpagatang ka pala iti motor mo. Kasapulak unay ti motor. Ngam awan apolos ti kwarta tayo. Di tayo makasida pa yan iti naimas. Saan ka di akasusweldo ni tatang? Imbayad da kanong arod iti loan ni tatang. Kan iti motor mo. Unay matan. Saan tapay ang makasida iti naimas? Day tamot gamin motor mo, manong. Isupay papanan ti kwarta. Apay nga grub-grubot ka? Papanam? Ay, intaray damot gayam ni George sa ospital. Inakitaan. Apay aya, narik na. Ay, saan ka no bumabati gurigor na? Naut-ut ka no, ti susuop na. Ay, imbag no saan ading giday jay. Wan nga rod. Ay. Dinggi ka numot. Ay sus, ay delikado nga rod. Ala, ingka kita, no kasano ti kasasaanan. Madanagan akpay nga rod. Sapay kumatasaan anak araw. Apay adi ka pala nagluto. Awan mat ilutok, manong. Ingka mangibaga kada lolo, no at bagas da. Awan pa'y nga ibalon ko kada nanang iti ospital. Anya? Awan ilutom? Kasano nga rodin ngay? Ingka nga rod mangibaga iti bagas kada lolo. Day takat mapan agdaw-dawat iti bagasen? Saan ta ka din amangan, manong? Mapantan to ije balay dalulo. Intamangan ije. Kasano, no saan taan na ilakam ijay? Umunakan taing kagluto. Ibaga mo umayak mat makipangan. Nakapsot ti asawam. Delikadon samat, Silvia. Wan nga rod nanang. Nagastos ni matla dito ospital ti inlong na. Nagngina dagiti angas kan masapsapol dito ospital. Ay, amang ano agbayag kayo dito ospital. Wan nga rod nanang. Manu abag adara tinayalison kan kuana. Dakkel ati magastos yun dito. Ay, basta lakit di maimbagan nanang. Ayun gayam. Pakita dyo man dahi ti kwarta kini Emi nanang. Taigatang dahi ti bagas. Awan ti kanunda. Ay, un
Ay, kasapulan nyo ti kwarta, ta para ko maitibalayaw. Ngam kastoy matan tinapasamak. Wan nga rod nanang. Ay, may sapay ti motor ni John. Kunak idi asaan da pa ila amang irwar. Ngam impilit damat. Saan kayon samot ang nagbayad itaabulan? Ay, saan nga rod nanang? Kasano nga taitan? Manong, at damat nagdamag itay. Apay kano asaan ka ang nagbayad? Iti hulhulugam a motor. Saan nga taan na pan nagbayad ni nanang? Kasano ama pa nagbayad? Kat agparparikot nga rod iti usarenda iti ospital. Kasano nga rodon nga iti motor? No di da na pan nagbayad. Sigurado ang maimbargo ti motor, Manong. No sana mabayadan, awan maramidam. Kasano no subliyan da? Sikamot ngamin. At da pangaramatan da iti kwarta, ngam impapilit mo amang irwarda iti motor. Anya ngay ita. Basta, Jack itulok, asubliyan da ti motor ko. Ay, agawid to ni George Manipod Hospital. Ngam dakkel ti kastos da. Nakautang pa ni Silvia iti kabagyan da. Ay, uray nakautang dan Basta maimbagan lakit ka anak ta. Wan nga road la kaya. Madanagan aki din na pa na kidya ospital. Ta nakapsot kan nakakaasit itsura da. Ay, no apay mo day ta asakit adinggay. Nagbasitan alamok. Ang delikadaw. Iso nga ikagkagumaan da amapok sa dayta alamok. Ta nadawul damot. Ay, kaya titinulong ko maamin a tao Tapno ibagada ka dagiti maseknan. Ay, wan alakay. Nulakat agkay kay sa amin a tao. Maliklikan ko mati panagado dagiti dinggay alamaw. Kamaudyanan na. Nakaawit tamot laangan lakay. Napahaot kayo mat iti ospital tatang. Uwin nga rod, anak. Unak no sana ko na makalasat. Kaslapay na bambanog tiriknak. Danag ken puyat ti agyan iti ospital. In kayo nga rod maturog. Tapno makaina na kayo. Ay, sige man nga rod anak ko. Talaga na bambanugak. Ay, ungayam. Mapantan iti silad lakay. Tagi na natan. Umunakan. Kaya't ko petagtugtugaw dito sa sofa. Imbag kanya ka. Takanayo nak amaturog iti ospital. Adda kayo matgayaman, tatang. Adda kagaya man. Nga mapayadyak nang nagtiungor ti motor mo. Saan yu kadipay nga mo, tatang? Naimbargon ati motor. Tadi tayo mo't ngamin nakabaybayad. Anya, naimbargo. Wan tatang. Iswamaki ang angkasak manan Sayang timpaw natay ti motor mo. Sa payawan kwarta tayon. Pasaray mapan kami makipangan iji ayan dalolo. Ngam uray dalolo. Awan mo tinagas da. No di mga kumay timbaga ni nanang yo. Asaan ko apaggigidan ng tinagplano. Saan ko makastoy tirigat tayo ita. Idiadda kayo di ospital. Nakamuturak ng agpaiso. Ngam na sumangputak dito'y balay. Awan ti makan. Nakaamiri sa kita da kami di ospital. Makitak ti danag ni nanang yo. Imbag tada na diskitar na pinagbayad mi di ospital. Kasano nga itan? Saan mo na maituloy ti balay maw? Enawan mo't ti motor ahul-hulugan yaw. Ay, awan pa'y maswildo mo gapo iti loan maw. Ay, awan nga ro tatang. Agbabawi akitan. Ngam naladawin ti amin. Ay, talaga kasta. Maudi talaga ti babawi. No nagtanang ako may di. Kano di mga iti pamagbagayo. Saan ko makastoy ti mapaspasamak ita? Nasaysaya at aplanwom ang naimbag dagiti inkaaramidan nang runa no maipapan iti kwarta tapno awan to ti pagbabawyam iti odina.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin ka ipanang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 19, versikulo 2. Tila tao nga awan babain na, kan naalas ti aramid na, ti mangranggas iti amana, kan mangpapanaw iti inana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Saan nyo nga asit ganday taubing amat maturog? Ang mga numaakaran iti uyak yo. Uray taadamat mas ko. Saan ang maakaran ti apo ko? Basta saan nyo nga asit gan? Umadayo kayo di taindayon na. Maakaran. Nakita nga may na nagkutay. Isuamapan ko kumaitultulaw. Di kayo ka di makawawat, ah. Kunak asaan nyo nga asit gan ti anak ko. Makapasuron. Mala, pumanawak nga rudan. May mayat pa'y kumano pumanaw kayo dito'y balay. Mapan kayo iti balay ti kakabsat ko. Wenno kakabsat yung. Pangaasim di na kumamat papanawan. Tadayaw ti ayan ti kabsat ko. Pati kabsat mo, adayuda. Nabayag kayo basitan dito'y balay. Umalis kayo iti daduma akabsat ni Fe. Amumait nga ado ti anak ti kakabsat ni Fe nga asawam. Sana balay tatumultulong ak iti trabaho dito'y balay mau. No ti trabaho dito'y balay. Kabaalan ni Fe dagitan. Aglaba, agdalos, ken agluto. Awan mo't sa bali at trabaho na. Tagtagi balay lang mat. Adayo, dagiti na duma nga anak ko dito'y barok. Di na kumamapapanawan dito'y balayaw. Saan mat anifilang ti anak yo? Uray adayuda, tarumbeng mat amapan kayo iti ayanda. Saan kumapay nga ita, barok? Marigatan ti anak ko nga agawer kan agtrabaho dito'y balayaw. Apay kumamarigatan. Nagadudita ti adda anak da. Kat kabaalan da, ti trabaho iti unag ti balay da. Anya ka di, ti saan akayat ti asawam kanyak, anak. Apay akayat da amapanak iti balay ti kabsat mo. Ladingitak nang, amumot anaturay ti asawak. Diyak kamalan atubngaran no anya ti kayat na. Adayo, ijayan ti kabsat mo. Padasag akasao ti asawak, adito'y kayo pa'y lang agyan nang. Kayat ko ti kaadayo dito'y. Maladingit anak iti ugali ti asawam. Ada imot na. Makatrabaho akpay mait. Dito'y kayo pa'y nang. Awan pa'y timaytad ko apagplete yo ama panijayan damanang. Adayo ija Mindanao. Masapul nga aglugan kayo pa'y iti bapor. Kabutang ko mangarod ti aglugan iti bapor, anak ko. Kasanaw no madadailan ti bapor. Saan ko nga ammo ti aglangoy? Saan mo't akas ka rin na amadadailan ti bapor na? Aguyi kan ti ubing. Naalisan siguro ka ni tatang mo.
Ibagak to ken kuana amapanmat iti balay ti kakabsat ko. Rombang lang. Kaasi ti ubing nga maakaran iti sakit da nga angkit. Saan ko mat nga ipalubos nga asit ganda ti ubing? Uray saan nang asit gan, takabalay tayo mo't nga ron. Ubing ti anak ta. Ala, tay bagak ken kuana amapanmat iti balay ti kakabsat ko. Inton bigat, mapanak iti opisina. Papanaw mon, tainton sumang petak iti malam, jak kaya na makita ni tatang mo. Sige, tay bagak ken kuana amapanan iti balay ti sabali a kabagyan. No apay ngamin adito'y anak yan. Adamat kakabsat mo. Ijay met ngamin tinagyanan na iti. Idi tanapigsapay. Ngam itatanakapsutan kan adapayin sakit na. Imaymot nan diti balay. Agim paki kayon tapumanaw kayon diti balay. Naakaranan iti uyak ti anak ko. Papanawon da ko dito'y balayaw. Papanakon ngay. Adamat kakabsat ko ang mabalin nyo apapanan. Adayo damat. Sa maysa. Saan ko akabaalan ti agbiyahe ti adayaw. Jak amaw ti papanak. No adda amuyo dita akakabagyan nyo, ijay kayo pay laang amapan. Paisoro yun no sa dino ti ayan ti daduma kakabsat ko. Si kapay aburidag adinungdungaw. Papanawan naklatan. Maakaran nga rod ti anak ko iti sakit yo. Anyapay ngay nunay tati kunam. Uray saan ko nga alaan dagiti kahuskaw. Andalakit di talaw, mabalinan. Basta ala ti gitarak. An-ano ka nga dagiti kawasyo? Puura kon? Ado ti tao dito'y parke. Mabisi na kaon. Ngumawan matikwartak. Ay, mapanak dita sirok di kayo. Tagitara ak manlaangan. Ay, mangikabilak matan iti lata iti samok. Dito. Ay, barang adamayat amang tag iti sinsilyaw. Ay, dito uyak kong agpwestaw. Itatagadalan ti anak ta. Ibagam ken ni nanang mo nga umakaran iti pagyanan. Mapan iti kabagyan na. Ngam, awan mat kabagyan na iti asidaglakay. Kaasi matapapanawon ta dito'y balay. Saan kun aparikot dayta? Basta papanawo mon, ta imbis nga agpaay ken kuana. Paralangan iti agadal nga anak ta. Naawatam? Ngam, kaasi mat ni nanang. Kasanuno ak todo di tarwar. Saan asyak ti akin kargo ken kuana? Sikat ti asawak, isu asikat ti kargok. Saan apati ti inam? Unay kamatan lakay. Awan ka di ti asim iti nataengan. Nagyan meten dito'y balay iti sumagmaman o atawan. Mapan meten na iti sabali a kabagyan na. Nagagko ti saritaan niyo iti asawam iti rabi ay anak. Lading itak nanang. Anya ita ti aramidan ta. No siyak ti poon ti ririyo nga agasawa. Masyapol a pumanawag anak ko. Papanan yung arodan nang. Awan mati asidag akabagyan tayo ditoy. Mangabong ditan anak ko. Iti na ito'y nga edad ko. Awan mga awat kanyak iti trabaho, tabakit akon. Padasik nga awagan ni Manang Maria nga empleyado iti simbaan. Barang adaam muna amang tulong kan kananang. Wanad, tapno saan na ka manan akaugat ti asawam. Mapanak pa ijay parkay. Taado matikyos ko, mabalin ko apaglinungan pa ijay. Agyan kayo nga ro ijay nang. Awagak ti amok nga empleyado ti simbaan.
tayo nakakitaan. Di ka di Maria, tidakda ka, madam. Anya ti may tulong na kanyak. Bareng am-am mo na ti balay a paggiganan dagiti nataengan a bambantayan dagiti mamadre. Mala, anak ko. Di kagdanag. Kabailak pa'y mat. Awan mat sakit ko. Mapanak nga rudan, EJ Parque. At makitak alakay nga git-gitara iti sirok ti kayaw. Bulag nga ta. Ay, asit gakman. Nujak ang kamalay. Ni Ben asigod na kaadalak dayta. Kanayon kami idi nga agsubang. Tanalaing namin namang surdaw. Ay, Ben! Sino ka kadiitayan? Kaslam amok ti rupam. Jakmat malagipan. Yan ka pa'y ba't siguro nga agkabaw, Ben? Marina, si kakaday. Kunakong kat, asaan ka pa'y nga agkabaw? Ay, kumusta kan? Naglaing ka di amang surdaw. Ada anak ko dito'y syudad. Ngam pinapanaw da, iti balay da. Taakarak ka na ti anak da, iti uyak kaw. Pinapanaw na ka? Ay, uray syakmat. Pinapanaw na, ti manugang ko. Dinungdung mo ti anak ta. Itatanataangan tan. Papanahawon da talatan. Nalukayan ti aangsak tanabawasan tayo diti balay. Uray siya, nakaginawa akmat. Awanan ti kanayon ko nga anawaan nga umasidag kin ni baby. Napananangatan. Napan siguro iti balay ti daddo maakakabagyan na. Awan mo't siguro ti makunana. Tanagyan mo't dito'y balay iti medyo nabayag. Wan, utang na pailaang ti panagyan na diti balay. Agyaman, ta saan ko pinabayaran ti panagyan na tinaunday a panawin. Wan alakay, libre mo't ti panagyan na. Mapan mo't iti sabali a balay. Imbag ta amom tinaramid mo. Kunak no inggaraw mo ti kinakuneng mo. Hello, asino ka di daytoy? Siyak ni Fe. Pinapanaw nga nila kay kuninanang dito'y balay. Kasapulak ti tulong mo. Anya? Nagdakas matan ti anak? Wano manugang amang papanaw iti datakkel na? Awan papanan na. No di EJ Parque. Mabalin ka di nga agnaet EJ pagyanan dagiti nataengan. Sige. Padasag akong takon ti empleyado ijay. Kaasimat ni Nana Marina. Alaman nga rod. Diyak makaid namang pampanunot ka ni Nanang. Saan ka nga agdanag? Saan nabali? Ta saan mo't apanawon ti panagtutudo ita? Saan da amaan ano EJ Parque? Taado mo ti mabalinda a paglinungan ijay. Kaano ka pa'y nga imay dito'y Parque? Itay pa'y bigat. Naggit-gitara at dito'y. Katadamat nang tad iti kwarta. Ay, mabisinak pa'y kitden. Ay, malaman. Ada umasidag nga glako iti makan. Gumatang ta, tamangan ta. Uray siya ka mabisinak mutan. Ada ka di kwartam. Ada inted ti anak ko. Nasingpa ti anak ko. Ngam ti asawa na ti imot. Imbag pa'y ti anak mo tanasing pa'y. Ti anak ko, katayunan na ti aramid ti asawa na. Dahita tinasakit a panunutan. Insukat na ka nga ama na iti asawa na. Nuasi mo pa'y nga anak ko ti dinungdung mo.
Di nak ilaban iti asawa na. Lumabinsan, masapol a pagpapadaan ti panangdungo ti anak. Ada sakit tinakam na, numadlaw na kay kayat mo ti maysa, ngam aday umatirik na iti maysa. Wansa nga agpaiso. Ita, mabainak amapan iti maysa nga anak ko. Agbabawi ak. Nuapay anak ko urang ti panangipatag ko ide kenkwana. Oh, apay akas kala na pukawan. Di ka matagtagari. Ken aglaladot ka. Kailiw ko ni nanang. Noawan ni nanang ko. Awanak kumamat ita nga asawam. Noawan ka. Nagadu a babae dita. Apay, si kalaang ay ati babae. Namnamaam ka di amaan usan dati ugalim. Saan ka di nga da posibilidad na nga isukat da kay ti sabali a lalaki? Ha? Ken sigurado asabali ti nga dagiti anak mo no saan asyak ti nada. Kas makita mat, syak ti kaingingas dagiti anak na. Bakit? Napintas ti asawa. Iswa napintas ka nagwapo mo't dagiti anak mo. Agyaman ka ta kinayat ka. Nga uray kas ta tilangam. Saan ka kumamat nga aglablabas? Nanang ko pa'y laang dya pinapanaw mo. Ado ti tao dito'y parkay. Aggitara ka man ta agkanta uno agjuwit ta dwa. Ay una. Ikabil kulat ta tilata iti sangwanan ta. Habarang agdamang ta iti donasyon. Mala, irugim nga rudan ti aggitara. Ay una. Isaganam nga rudan nuan niya ti kantaan ta. Nalaing kapay mat siguro ako man ta. Akas idi ubing ta. Amom ka di jay kantaan na pauluan iti ilew. Dayjay ti kantaan ta. Sige, amaw. Sige, isungarudan ti kantaan ta. Nalaing kayo gayam ako manta, nana. Asino ti kadwayo? Sigod akadalak balasang ko. Nagrana kami dito'y parke. Nalaing nga gitara. Apag husto, nana. Kasapulan mi ti agkanta kan aggitara iti papanan mi akapilya. Kasapulan mi ti kaskada kayo. Da kami kadi adwa basang. Pinagtalaw damot to'y kaduak iti balay da. Nana. Agyan kayo iti home for the aged. Numapan kami iti kapilya, da kayo ti kadwami nga agkanta, no adda maangay a misa. Pudno kaday basang. Agyan kami iti home for the aged. Mabalin kami para kanta. Nana. Inyawag kanyak ti anak yo, nga umay kayo kitaan dito'y parke. Iso nga imaya, ta umay kayo alaan. Ay, Ben! Di na ta binaybayan ti apaw. Adan pagyanan ta. Makatulong ta pa iti kapilya. Babaan iti panagkanta ta. Manangaasi at talaga ti apaw. Kadag iti awanan basaw la mairurumain. Dakas ti mangiruruman iti nataangan. Ipatag tayo ida. No kasta ti aramidan tayo, kaasyan kan bendisyonan na tayo mat ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.